Hwnkhe phung kaham jotono khachik phaiya kuni nogo sokpaikha tabukno. Hwnkhe nahadi ko ani miya horo rungmani ri sunani bagwi ne aswk khe ri bangkha. Hwnkhe yango tongo, omorok khe ri khibiri sinai, akai khe kanani. Akai khe kanani nini chini. Pura ri bo kwbangma sujaknai, hwnkhe bwswk lengma lengsa nai naidi, hwnkhe khachik phaiya koi se, tabuk ri suine lamwi akui se nok bo hujaknai tong phiro, nok pharwi akui nok hui. Akui bazaro thangwi akui ne, utrani ri pai akui ne, subui akui. O mani samung kwbangma ang ta bathak sima tongnai, hwnkhe sarik wngkha khe hai khar hapkhar no sima thang wano. Hai khe ma din ses wng phlai aram hwnmani din kwswk kwrwi kha ani haram hwnmani din bai tong su. Hwnkhe hinkhe ani yethek bo derajak hinkhe thik khe khapro maya wng tongkha. Haphai rail station o hwnkha hinkhe, ta hinai. Nang phunuk thango ta. Tam nang phunuk thangna sa. Khapro muino ma phaio, ui, ek chokor ni odek se hwnkha hinkhe abo hwnkhe tisa bo hwnkhe ma tongkha, hai gurinani hinkhe bokhorok romwi himini hai hinkhe to tei mwrwi mwrwi ah jaga jaga gurina rok se thangkhe bo bisina chador rok khuk ma naio ano. Hinkhe bisina chador rok suna bagwi ne. Hinkhe sugrana! Abo se kolokma maro chiu. Nwng bo swima bwla logi logi hire. Ang sukha hinkhe bo ano baltin longwi sat saka marwngya, ang bo aswk phan kwrwi khe haisi kok khe. Hinkhe tabuk twi rok tukui kui pai bikha. Hinkhe bazar thanani bagwi paijak, bwlwi sim paijak. Bwkhwnai sui twi tukumani bwkhwnai bwkhwnai ranwi thang paikha, taphano bazar ma thango painai bujung simni aswk tongmani. Hinkhe babu bazar ni phaiya kho aboni bagwi hinkhe nogo borok kebo kwrwi wng thanai bwla aboni bagwi. Hinkhe chwng simi se hinkhe naisingwi tonglai baono. Hinkhe babu phaikha hinkhe thangsinai. Salary tongkha ekdom ang thuna muchung tongsukha. Sat saka o aswk phaijak tabuk khe. Sat saka o salary hwnwi aswk tong phaikha. Kisa saklom naiwi. Salary sukha hinkhe tola o tak sat saka tong phaikha. Ri lamjak kwbangma. Ri kwbangma susukha hinkhe ang tini lengma hai bo wngsukha. Thuna bo muchungwi tongo. Seleka satungo tongma tongma. Tola o bo asugwi tongma tongma sele sukha. Mobile bo thwngkha, hwnkhe tobo sele sukha ma kheno, hwnkhe bo hwnkhe TV nai tongo ayang tola o. Oro bo sele tongkha ang tongmung tongmung tabuk, tola o thanai ang tabuk, tola o thangwi bono bo kisa jala rwgwrana, bo saichung uta se nogo ta, ang khe nogo saichung kebo kok sajaknai kwrwi, dol bo kwrwi ang ekdom selejak sugo. Mobile simi se logi rwo hwnkhe mobile bo kisa naikhe hwnkhe se data pai thango hwnkhe tola thang rana tabuk. Tam khai tong phunukha nono. Tam khlai tong. Seler. Sinok seler si. Ang tak bazar thanaio, bwkhani bukhun khaliya, sede kaham khe thaisa sibar borok khe. Hinkhe kota hwnkha omo bazar thangwi ri piece paijak tongo do. Hinkhe hinkhe aboni pore bank o kisa hapjaknai tongo, Gramin Bank o hapjaknai tongo, State Bank o hapjaknai tongo. Hinkhe ta hwnkha omo State Bank o rang hapkha khe chwng Gramin Bank o da dai rio, mane tisaino aro dai rio hai ta. Hinkhe norok aswk din ano uaisa pore to prank khaikha kaisa rangni, hinkhe hinkhe ah jaga o baksa ano comment khaikha, dalar chalak rok hinwi baksa YouTube ni income phunukya ang abo hinkha hinkhe kaisa nokno chikonsa prank khaima se hinkhe norok aswk din swngmani ano nini YouTube ni income bwswk wngkha hinwi, income bwswk to ang nokno sai manglak but kota wngkha mo omo kunu ang ekte phan chaya kho o jagani mo just ko. Je hamani bebakno chwng save khai tonmani si. Hingke chwng kaisa manwi invest khai tongkha. Mas maso hwnkhe to chwng mus manya. Oko video dakha, video dakha hwnkhe kwbang dakha hwnkhe simi se mano, hwnkhe chwng to content boroni aswk tikhlaina, boroni aswk video time rok kwrwi wng thango, aboni bagwi video bo kwbangma chwng rimaya, aboni bagwi chwng mas maso aswk views bo kwbang phaiya, aboni bagwino rang mas maso manya, hinkhe mo aswk chwng December ni simi YouTube khulukmani tabuk sak jora rang je manmani se omo chwng tikhlaina naio, ek te phan rang tikhlai o, kintu mas maso bo aswk habya, norok je uansukmani rang kwbangma mankha na hinwi aswk kwbangma ya. Hinkhe eko o rang chwng saving khai tonmani hinkhe chwng manwi mungsa painani bagwi se rang abo khai tono, khatiwi tono. Abo rang tikhlainai, nang bagwi surprise tong. Tini a rang tikhlainai tei koyek din por a manwi tam pai nokno ang mane phunukgano thangphuru bo nokno share khaino. Wngkha kintu saichung call phaio. Manwi sokpaikha hinwi. Ang sana town o thangwi nai order rwi phaijak. Chwng booking khai khe haijak, booking ni rang bo kai haijak. Hinkhe kunu mo YouTube ni rang bo tongo do, hwnkha hinkhe chini kisa misa saving khaimani rang bo tongo. Omo kunu YouTube ni simi hoite ya. Tai nokno pai phlaiya hambai bo ma rwo aswk eko jora support khai tongmani bagwi. To puila ni hai khe support khai tong hai khe tei sakamo puila hwnkha hinkhe tam sanai mas maso manwi tongo, tabuk hwnkha hinkhe thanai 4-5 mas hai rok wngkha na chini kunu rang habya, hinkhe je swkang rang hamani se aboni pore thanai maso rang habo aswk se. Hinkhe kunu aswk video kwbangma dai tonmani video ni kunu 5K views, 10K views bai aswk rang phaiya. Hinkhe abo hai khe mas maso bo rang maya. Omo se teibo upor wngna nango, hinkhe teibo se mane 10K rok ta. Teibo views kana 20K, maximum 20K o tongkha hinkhe le nini beton kwchao hai se. Hinkhe aboni bagwi 20K o tongkhe bising kwchak phiro. 10K o tongkhe, 10K rogo tong hinkhe tikhlai jora rok wngkha. Aswk sombab no kom hai. Hinkhe mane kom kom no 10K rok. Agini hai bo aswk video ri maliya la. Agini hai bo video ri maya, daily ri maliya. Time rok kwrwi amtwi haini bagwi se chwng teibo rang rok kisa short hai wngsio. To bo kun mote khe manwi paina naikha. Hinkhe chwng to YouTube ni rang tikhlainani se nangya, chini rang se mane extra rang ni baino chwng choliwi tong mano, YouTube ni rang tikhlaina nangya, ang bagwi se chwng o manwi paina naio. Hinkhe tabuk chwng thanglaina phari. Hinkhe eko bazar thangna tabuk aswk kok se manglakha. Eko manwi rok kisa paijak tong bwla. Habwi ma tonglai o, yang bwkhak tei dugar sojak ya. Eko yang bwkhak tei. Hinkhe teisa habwi nai tala rw lai tabuk. Ang no hinkhe tala rwmani chaliya. Yang tei phunugwi. Hinkhe nogo sokpaikha, nogo sokpaikha doi chana muchungni doi tei hinkhe duita. Hinkhe mo ri kuluya hinwi paima tei hinkhe. Hinkhe mo hiya sai pai. Narikra da phungo morning walk khaina thang pura agwi, practice khaina thang twk twk ya, ang khe omo pai tei hemani. Ang omo nugwi phaimani hinkhe tabuk dibor thangtwi satung phaikhe nwngnai hai ta hinkhe energy rok bo phaio. Ang bagwi energy drink rok ni sai omo nwngma chao. Hinkhe osongno, hinkhe rang ma tisaka ani se da, chini YouTube ni rang tini se first time ang ma tongo do. Khairokma sinjak ani rang tini se first time ma tongo. Tini se ma tang sio ang ani rang eko. Oro bwswk wngthotok wngjak norokno. Comment khai sadi. Comment khai sadi. O jaga total o bwswk to chwng manwi pai phuru haino sai man thanai. Total bwswk norok chwng manwi pai khe to haino norok sai man thanai. Hinkhe tobo norok bwswk wngthotok wngjak comment khai sadi ta. Norok kintu aswk buji glak, rubber bai khajak kwrwi. Rubber bai khajak kintu sai mano. I'm so sorry. Hinkhe o rang bai tam pai abo nongno tei koyek din por oko sawan oko mane phunugano naising tong ta norok a video. Manwi bo sokpaijakno. Manwi to sokpaijakno, Agartala sokpaikha. Hinkhe a jagani malik rok call khai tongkha, sokpaikha nong manwi naphaidi hinwi. But chini oko je din samung tongo, a din se chwng thangwi nai sini Agartala. A din khe naimaya. A din roibar phu. Hingke? Eba sonibar o eba sombar o wngnai hinwi sao. Hingke, bo din thanai sa. Hingke a din abono nwng se nini je samung kwrwi ya, abono sonibar ba? Abo salsa swkang khai da mano hinwi swngwi nai da. Swngwi. Hingke swngwi nai abo. Khwna khe khwna pen sasidi, khwna khe khwna pen thangya pen ta. Bo khe excited wng tongkha nana bagwi bini manwi, bini manwi mungsa manwi. Ani ya bini bagwi si abo. Ani bagwi himwi ya, chini bagwi. Ai, chini bagwi, chini kwrwini bagwi. A manwi to bisi samung nangma to nini oro nangkuk na hai, hingke. Wah, hingke. Hingke naising tongdi norok a video. Oh, ani YouTube ni rang. Tai nono nugulakha, buini yago se kwlaiyan. Aswk kosto khe khatimani pura. Bosor kaisa hai wngkha na o rang no khatimani. Hingke aswk ta tini ni video ba hingke tabuk o tini ni video omo no kisa chalai na ta chwng, morok chalai man rok norok bo se masa enjoy khai tongdi. Hingke tai nongno pai phelaiya hambai rwo puila ni simi last jora je ani video naimang tongnai rokni bagwi. Rang hal rwnai rok. Rang hal rwnai rokni bagwi. Hingke norok kwrwi hingke to ang bo o rang rok manglak khamuno. Hingke ani 100K rok wngkha hingke si ang nongno give away khainai. Give away simi ya. Give away simi ya. Hingke meet up bo khainai hinwi uansugwi tongo. Meet up simi ya. Meet up simi ya, KFC o nongno. Amtwi hinwi uansugwi tongo ang. Hingke dati dati no 100K khlai rwdi ta, hingke ano aphuru silver button bo sok paiyano, hingke nongno bo meet up bo khaiyano, hingke KFC meet up bo khaikha, KFC o bo chalaikha, amtwi haino wngkha ta do, malaikhe, buikhe malaikhe simi, malaikhe ama hai simi wngo, chwngkhe norok bai manwi rok bo chalanai hinwi uansugwi tongo. Hingke aphuru no aphuru wngkha do je wngmani wngkha tabuk ano narikra dap tani rwdi. Bas paikha aswk. Hingke eko ar narikra dap tannaisa. Yango hingke chini camera phone rok bo aswk hamtaiya, haiphano miri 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 se wng tongsu. Kisa abono sojjo khlai tongra di ta norok. Tei koi din hwnja. Tei koi din sojjo khai tongra di abo hai kheno. Au! Hingke doi chanani khulumna nai tongo ang tabuk. Jono kaisa tei hijak duita. Matam se phur kasalo. Hello. Wow. Ma khikorok tena. Thaka, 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 thaka. Bontam sari jon. Usindi belai. Bin bwsaino.